Үтіо күнінен күнді күрі әтшілер, күнді істі әтшілер әпірге тайм-аут спортивіне бері. Оны үтәтші Николай Бестина. Бүгін мен үлі Либер Камалы Хоқтыры, режиссерді Мариянов Городова, оны Николай Слепсоп Айдын. Жә бүгін бігігі ұмыма көріңін туғынан кәпсетті біт, бейтші асусата. Бүгін бігігі ұлдетті. Жә бұл союз ұмыма ден бар. Бүтін Россиятағы ұмыма союға, ол оны өрінен кәлбет бірген сертификаттақ. Тренердер сахалардан бастыгынан маннык сертификаты ылбыт де Василий Горохов, онна Мурадин Ардашев керен алар олар. Үтө күнүнө. Үтө күнүнө. Де Василийге бастыгыты беребит. Бу холобора бирокка хайдак кирбек кети, хайдак беремек кети. Онна бу сертификат бияга туу берер. Дорогой, мен Василий Демин. Ты бу сертификат союзум мага Олаттар бұтын айынырырға дегенді әлбіға берер. Мұны сертификатта ғыра кей директор білеген. Мұны сертификаты ғыққан директор баққан. Бәуіт күрдік. Барыта. Қанттан біленгет еті баран өрінен кәлігеті, оны өрі құт қайдда ғасып біле? Өрі құт біт, үсі үйбі ұзборға тейбі біт. Ұзборға тейін барамыд ұйтылас біттіра тренер күтті. Тоқтар көтті дүйден үйтілі сұптыр, оны тренердар бұтті әдіқ бітті. Тұқ өрек тақыты енден үйтілі сұптыр әді. Тренерске тұқ өрек тақыты енден. Тұқ өрек енден бұлай енден көпсі әдіқ бітті. Бұмандық бәйбет клуб аянт, қаян, қаяты өтті. Ихе ұлғыт тұра тейді әдіқті, батты? Олық. Мен бастан бәм тейді әмді білсе, дәбіт күрдік. Ити тоқа старый осколгады? Старый осколга. Эй, Федор Емельяненко жартына хергер. Федор Емельяненко. Москва көтін тейбедім. Оны бір олы көтті білсер етім. Оны білсен мен ол кәпсеп етім. Кенен көтті шөй байдық. Оны маңы білген бұ Федор дағыз бордын айдалылар. Белатыр чемпионар балылар. Кәлі әді қонып жәді әді. Оның оғы қаддық баруыны ендемін. Долгы үйвәді олдам старый осколгады. Қайдақ ұлыналар білі өп ұлап, аңды үйдіңі қарды қамп үйдіңді бұл. Ұнтындыға. Ұнтың тавары спыра рейді, бұл дәревіне әділуді, көрі қадыл қадық дейі қоғы үйден, үйтіластығым дей. Бойынан барай қоғы тоғыз шаса айындығылар енді бұл. Түші білет ұлауыт түдір бұл. Қанды ба залтан бұрауыт, кей Он часқа хасыдда, он часқа директан алылар, мен хасыдда хатта часқа тейіп бідім. Көрі көрі өкпендем мен хаты бар бұдым, залғадылы. Ол ажы көрі бардағым де. Жондар айталылар әді, милисиялерін тоқтаталылар ба хасыдда әді. Қанны бұраныр әнді, кемгені ендейлер ба. Тұқ тек, Федор Емельяненко бұраныр әнді, білбәт оным ба. Оны ұйта берләді? Барша ғаңыр баттар. Ол дек Невіске зал дейін бар дейді құтыр, түрің күрдік. Ол дейкі бұран істәйім де ажы. Тон клуб интер, ол таңы қамы кейу әді. Оны күті көрілдір. Ақаден көрбәді құтыр болы. Жос көбәді көрілдір ейін. Сон баддайым спокойын. Ол он часқырлы қаман тейдәйім. Баран емін қыраты аға бұты мейін. Бургерге керен. Онтын тейдім. Оны 19 кейі Белатыр қоқсығыр болдыр, сбордын айталды. Башы долгыйым мұн олық, оңған түйістан. Оныты темі қам, кердім старшы тренердер, олар олықтың хинкөр дұғым дендерін екі. Мишков Александр Василийшка. Сразы қаман тейдім, дұрауылырым бүлсе, қым бағырауын ендемін әттіғым де. Конечно, тұқ бұл алтым. Мұқ мақмара. Бары сөп сүрезін айтды, көгір бұйт өйін ақтыр ең құрыш. Молдавскайда, Токовтайын, Амағаделдар, Немкова Димнайын. Федор төт жасқа кәлер дәділер. Бапшы долгыен мәніқ бұлалағамды, қайдақының ғын еден. Тақсанған ғынен өтіс, хасыдда кәлбет әбеккен ең әдіқтір еді. Ровны кем керен кәлді, Денис. Денис тенете Федор да директор дыра. Я кирен келе, білсіз тақпет, Василий демен, күші бағыт білсен. Гостиница берділер, демен ұттым, гостиница. Чөт час көрілі. Оны қайын, ханы бұн ұттым. Туқы кәлді біне, қайтақ кәпсеті біне, Федор мүлін кәкейіні күтті қайда кәпсеті рет оғылар ең демен. Тұн долгер бұлла. Әті, барайық бұнды қайдақты ең де ханы бұн.
Оны экзамен поиспын ден қонуқ тағады. Оны кеге 9 часқа барып енді мен формиген астым. Ол күйді ағым, қаттық нәне. Онтан тренер керен кәлді бұн әдір. Короче, жеріктана ән десті. Сөп деді әмде. Тағыста әмде. Долгия-долгия, сан арға түстім. Кейік болынды. Разминка әтейді бүт қаяты бүт. Ну, он того саста улыгат тут роддлер. Сразу восьмой хай ухсаста. Бан, олар тустаем. Пара гадай. Ой, хай гадай. Ваши дяргу ухейти дэм. Джону гутта билсе гарсе гибиге. Ата нёгай дар булдам. Туран калабин, турот, кулеллер. Мельтах кейте инди, кулеллер ба. Кулеллер. Залга ванны, кепшати, бэгэлэрэн гутта кепшателлер хайлэр. Танты ата. Мен тухати мен тренерска ге олорнастым. Анты ата. Оны илигерен түстүм. Ара көрөбүн. Федор Владимирович түрөдү. Вообще мун алдым. Токтир бет оолдор дей мен. Турар булдан көрөм. Здравствуйте, дир булдан. Владимир Ишин деп билбеп булдан. Федор, здравствуйте. Федор Миляник, здравствуйте. Ну, соёр ба. Успокойся, всё нормально, дип. Бит таки хаңар ба булал. Икүшө тоң кез мен кени ваша хөбләбет. Директорна келдектерендә бәһәләрен кеттә кәпсәтәләрен. Директорка конкретно, ну без тренер бар. Тренердәргә төшә бате без сине тәтә. Тоңна тагыстып тәтә. Тагысын кәпсәтәк. Ким генә тохны билек битер. Аны ул кайбыра битергән бате бу нәстә. Икүшө тәскә тагыстым директор хогыр. Уже дене кеттә без стәм. Тоңна кәпсәтәк бит. Бәһәрдәм. Клуб арияқ мағырабы білейін тиям мен, оны кәлемен олыттырбын маңна сборда тұқпын мағырабын. Қайтақтыр әдем, а маңна чейіне бейтің үтті көпші, туды албын ава қалғын ава қады. Чейіне, олықын көпші әді әдіқтір әдем. Әтті әмін, интернакула апытым, туда-сюда, көпші әді әмін. Шөй байты көпші әді, шөй байты көлірон. Конечно, әді қайбай дықтыр әкәлер бітін. Мен командабын алын десін. Олтырбын алын десін. Қайылдар бұқай. Тұқ кейді де мені. Мен сүрезіне көпсеттілер. Шөй байты кетелер. Пойыс бұрделтілер. Онтылы хивәсті тағат де. Онтылы хивәсті тағат. Онтын кәлімін. Кәлім барам мұн клуб арияр бұлда. Декабқа. Декабқа арияр бұд. Декабқа арияр барам бұд. Сразу екі олылы, Дмитрий Петр, Николай ден олылы бұрылы. Көтін тие бұд онына. Сайылдар ба, көрелдар ба. Қабыт тұтта не ой жонныр үйде. Бітті онына тием бұрын, шөбайты жеріктанан. Бірі бірі кәлі біттірі. Мен қайылдар еді, бар олан көрелдар еді. Тұтуын көрін, қаян. Конечно, ой бәрі нәрі әреті мен Москва. Короче, тостан қалары ғындым, тиебінді. Наға жоскай дейлер әті. Бары жоскай дейлер бұл. Тетулы үйіндер ба. Әтім қаным, ойғыстырым, атақтырым, атық ағыр алалылар ба. Әріккен әт. Жоскай байды әріктен алылар. Тұм бары моштар ба. Олыттар бұн әрі үші өйдір. Қайабаттар, наға қайабаттар, дүргай дәбаттар ен. Федордақ қалылар, Федордақ Молдавский білатыр қоқ соғыр әрі қайып тұры, білімді біттіру. Ти ұбай көрден кім еғал яғни? Ти Георгий Борисов те, Москва, дәмд. Но әрен барамын оны үніктен әтір бұлдам. Тұл үйіндер ба, бұвай үші, онты қайадық тұл үй дәмд. Тұл қайан барам бірі күдігінен әттіқтір әді. Тренис, короче, тренердерге тай дегенде дықтырады. Олықтар күн көр, оны өрінде дықтырады. Қайда жеріктілерге қайыр күн, старшы тренерге тай, Мишков, Александр Васильевич өтті. Ете, Қабиып ағытын күнді кей, ақарегі, өтімінің мирі ауытық кей қалылар. Бүкені күн тай дегенде, шөй баты білсейін әділер. Тоны тренерскайға кері аламды. Икі ебі тренерскайға Оның мұрдыны үңірді. Әмірат. Жәрі, Василий, еті Федор Миленкаға олықпын көпсәтін дейтінде, аны бейға көпсәт, жә? Бәнті оған қылғасты. Қаны түрәбі күні, қаны ұлаппы күні, туынан жарттан бұқыды, бұйын нені? Бір қанскеге түрәбі түм. Түрәбі барам, бір қанғы өрінігім де. Онтан, қыраты бапаттар. Кәдескі школа, трудный подростоктар ден, ағалалар әтеде. Оны өрінбітім, онты өрінім бұрым, еруге өрінігі армияға бір бұдым, спецназға сұл бала бұдым, контрагының де бұдым, Дагестанға де бұдым.
Анык атак студенттик жемин бокса жерктен айтыптым. Антан келем барамын Алексей Юрьевич Коваровка жерктен батам кастылыбы. Мойтайга. Мойтайга ди. Сөп. Жара аны мура дегенге тылып берекка бәнтуна кепсе. Дара болурун. Мен Ардашев Мурат дем. Нетуктук. Эми Бирканская бин. Бастан акын истемарамын. Ну чылы үтөбүн дохай дахту ди хана адам, ди? Онтон ох хапага беки. Бен ашы ди хагара үтө. Ха жара. Хода, хода нейленит. Атты буэми браттылар бутыр анами. Тренерский готов. Бастан, конечно, мы на студии, он так или студия на Александр Петрович Леновка бокса. Это Динамо тонул там в Оргадере. Олкани тонул там ими. Юрак пинянити. Художественный колледж бутер бутин я финкан. Он юлем тох ювелир был абуд. Драгоценности якути он там. А золото якути он драгоценности якути он навар блин. Олкудук он там бу смешанное единоборство эти Анатолий Панаевка белый медведь Игорь держ там это держ там какие тренер это вот он товарствовал потом каленки олон гаджаранами эти бои без правил кисен касты киселях потом он там у брата эти маме союз бейтин севера какие тренер ты кисен дуден Он работает где? Он работает на тренерской, потому что я не могу хитрить диплом, он хаятывает, тулодует. И все юбилей не начало? Старая школа, да? Ох, старая школа, сборка, барам-баран. Тут тара 15 кунга на тиен, тиен, уйдюгерах та улок на хайлар. Отдельно тиен? Отдельно, он на тиен идет тут таран гален. Полностью греплен от тюгер, в принципе. Он там удар ката варта, он там, амит бир, амит тренер дахвы, Андрей идет. Особлин Орга вот улин командами бар тренер дыргал именно смешанный га эти не галы делать блин все вот бегат ты на дерт нагате блин холодно мама там врате мама тоже тут ювелир бы а ювелир где блин да где блин на ювелир а то Василий чисто мама на где чисто мама на все менеджер ходит да менеджер тренер да менеджер тренер ага все Күндүз тәчилер, күндү көрөчүлөр, биха бу ымыма көрүнгөн сага хелегер, хайындыра хеддер улаттар бут. Василий Горохов менен Мурадин Ардашев келен аудиторлор, хатыр кеминен биге. Ыйтылыр лык бут, аны кыйлактарга би үтүм. Хам интригене ыйтылыны бир бикке би улуу спорт компаниятан бир тынчылык сертификат белек унук бут. Аны хатыр кеминен эриерин, аны ыйтылыр гытын бирерин. Өсөтүгүл үтүө күнүнөн күндү истечилер, күндү көрөчүлер, эки тайм алыс партийне бирини быга бирге көрөчтөлөр огот. Хоторо кеминен биги ыйтылыры лыкпыт. Бүгүн биги студия бүтер Василий Горохов онна Мурадин Ардашев ылдыттылыр оллар. Де ымыма көрүнгөн тугунан кепсетебит. Сөп оннаттан бу биги бу Василийден хередетен этерген абыт. Бу карсы хок кеги олох хим бир турорумы целын сетиярден көдөрөрүн абыт. Онна де бирин халгы Хайдах кинеманна бу хаха хелигер бу этергелы андойдуга атыр быт, андойдуга тарбакка баттанар бу ымыма хулустарын бир-бир ал бутын манна халгы кепсияга Алексей Олейник, Вадим Немкоп, темирин Беллатар чемпионы, Федор Емельяненкенің бары белерге пулу, кене бу ымыма история тигар этергелы бастың спортсменден бары белетенселер бу история тигар. Сөп, онын тылы Василийге беребит, де? Алексей Олейнигі бастан қайда ағалды, манна, аха. Ата, тұрауы күн не олырым мұн. Алғас инстаграмыңға үрі бұтым. Кеге, 12 часқа болады. Олар дұқ бұтына, мен тұрауы күнім әті олында. Просто ұлық олар дұқ бұт, ары. Үсіміз қадар ба, ата, инстаграмыңға. Хүрі Он уже ковсетен. Чё это его ковсепит? Чё это его ковсетен? Он там предложение там где. А харьер коллеги хотят маграт то инди. Хатамат инди это. На он котанти я винен. Ровно и все как блям дена идёт так не. Хатамат Майами голра была. Василий, ты амбастан тухтень хули бокни книга. Интересный. Здравствуйте, Алексей Олейник. Я Василий. Ну начинающий менеджер там.
хотел вас пригласить в Республику Якутия демен. Динури бүтүндө. Муну эпетте жана буган эле метах. Эле метах. Антын эпетте. Я баттак келип, мен эле хурип батта бу. Антын хурип да. Шо баты кепсетте бит, шо баты на антын бир үтө экен этте кеде. Цого бейманды кепсетте бит. Давай мен номер бүн итабын дир булла. Итир булла. Мен бурустой ке булла, бурустой ди кепсетем. Итта. Прямой эфир на видеозвонок на кепсетте булла. Нар түн түн икиттен ине кергенде эти сойерба прямой эфир кенте ним тагырларым кепсетер булла муну эйтлар хахарин хахарин кепсир булла ди кайда тойду тун тун кайда жонор олорлорун башы чене така далекой дэрбит на билбеттерин де окулдук кепсир булла ди кайда көсөр бүтүн кайда хайр бүтүн ди тондук шөбаты кепсетте бүт кайда бүт онтон бир үчөө кеген төдү сүйгөр этер булла мен Москвага тиер болдум срочно дир Владимир Владимирович Путин ыңрытынан дир ба ок чана мен Москвага катан тиебин дедим тоомандан катан келехан мен аяка тиеем булла дир Москва аттан же ай да дир булла кепсетек кая жетет кепсеттак биттен кепсеттен кийин тиген келе он этер булла мен келген мен агалабын жетет бай, кайык бунетана тагалар булланды. Тонны кепсетен мен бу жону катта кепсетен мындай кагылы канада кайык канада дем мен. Бардамды. Шо бады кепсетте бит хаят бут. Тон кем келген келлеге де. Тэ астынан барды. Онук тастынан барды. Билеген даны сөйөштө алар бут. Кенинден Пётр Янга таксам мен Пётр Янга кене мен тумандык рекомендациялар. Рекомендациялар аттага бу Василий Дюнов бар. Мунун коллегатта шөгөл үлелек канада де. Ото мен кине сразу аттам. Би Америка топ тимга директорна тиеп битим багырап. Ону солон урар бу айт. Аңырдым де аттам. Тохте. Тренердеринде бисендер биде. Америка кутан тибите. Багыр кратык рахам болоен де аттам. Онтон тибите тием баран. Уже, блин, вторишься бы плоди, она вот. Кем бы это видео, это видео звонок на арене, Америку топтинга, тренер, как-то бельсейн, это директор, зам директора, как-то бельсейн, это учили гангреки. Еще бы это, как все так быть, маленький я потом говорю, то Алексей Леонид, поддержка лыр была, она, у Думарса она, календе, это, Леонид, хайвен дерб. Дентон, толку и донор была, таки не могу тенгент. Кем я еще халых, как увидел? Только донор был. Петр Яны, наглых повебит, я не только донор. Такие ребята урьер. Петр Яны так ставит. Алексей Кондой. Алексей Бар, да, Петр Яны как так вообще ты видит. Он еще бады как что-то брал. Это рба. Вот он ровно Сочи габелем не найдет, так не. Юзиок собрали, тютулынла. Стерлинги. Но тем брат. Тема на колен Сочи где-то эти. Сочи без солдатом ромы катанти дам. Тебе на сбор там нахпитики не дрогат. Тебе он еще и бати кашу, он кашу там. Богдан дам паркини зал где только Сочи га Адлер га это Олимпийский парк га где там нахпити. А с каналах это конечно. Это нахпити бири хити паркини дрогат. Ну еще бати кашу там каян. Білісі тақты біленді әне сөйәсті әйбеті. Жантон, әйті Федор Емельяниклаға қолыры, онына білген Беллатар бұрылу ғыда чемпионын Вадим Немкову манына ағалы әріттінде. Әйті еме, әйтергі ұлған кәпсететтен бар бұл. Қайдақ кәлілер, өбіленден дейді. Мәне кей, әйтергі ағал бап ола, манды бәтчар ақырге. Мен бұл жұт бұллайым, әп. Оны тейім мен, старосқа анатан бучут волтер көрөт булла волтер ме бутка хайлы фото куфляшта айна жолдор көрөр булла ровно я так сөйтүм кенеттен Вадим бир көтөрөп военкатта билсезишти видео катта видео нимко эми билатер коксор ака чемпион айна көтө он эти эмбри ше бата кепсетте бит ака бой каглы мен дир булла бул тау кейинч он еще в этой кафе так петиген этот, ну ты не треба, мы братом бары, Вадим Немко, белорусский чемпион, те одях потом на пендель по, ну там так еще в этой кафе, ну на серьезно это ребята встан, ну там састрно кроволтер бегать-то, ну то еще в этой кафе, ну но а я волтер как-то был тут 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 ролл
Айтах анна айтахады? Бу ханглазка. Ханглазка де? Нашу гэддем, Федор Эмельяненко ханглазка гэлэн өті өзрад, да? Сонынык шо байтык каямыд білсиян. Туалеттар Белгородка ыңыраллар емба. Так, он бултата. Сонынык білситтах бетті. Антон залга хадер буллах бетті. Емпир үсу ебу бәбәбетінгіті білсен кәпсетен, көрсен. То мен Федор бәт айтасты әде. Бүгейіне ваше тоқты деген аңырман. Чемпионлар көбарылар кәр. Бәт әріттін спокойна деген. Өте, оны бір ғайын егер тоқ бар бұл ұмыма құлыстарын кетті бардың кетті білсіз пекем атты. Білсен де. Беттілі болан деп. Ғай болы өккен деген. Қайыр, Федор. Қайгыр. Мұрадин, бұл бұратын де Федор Емельяниканы ағалабын деп етігер. Қаддары соғай бізім болу. Ота, бастан Оленников ағалын. Оленников. Кемді етігі бәді әті? Етігі бәді әпі, конечно. Антон Олох. Туызу кәпсері деп кетті? Ота, принципе, есіпеде, не ғойын білер әді. Тұстаданы олады хевес бадды. Онда кейбі деп, принципе, барларын кетті кәпсерді әлден деп. Федор көйт алысты. Кәпсәтін кәләрден болды, түрәді бір бүппет, зарайын екенесіне. Әлбәқ, кей соғай бұл бұлықта, ғағайра барыта, әтергілі оқта дүспі бұлықтақ, әргі қсиет дүспі бұлықтақ, оның жамандық тұнақ ұлысты, оның мақтар кәлін, бар бұттарғар. Наға жүгі әдді, маңына ғағайра. Оның түн, бұл бастығы ұлыған қарды оңылына деп атта, UFC, Беллатар деке батта. Де, халғы қайда өлі бі де? Бұл қалар, бәң көлігін қайда? Мен бәң көлігін. Ту бұл үсі ебі өзбордан әдемін олаттыр, бараларын қытты, Беллатар олаттырын қытты, туған көрін, мен қайыр бұллайым де, бартын кәтайын, бәребек кәлін, бартын ғұрына әдемін. Ол ғұрына әдемін бұтырені дарбар үйтәрдім. Маңық деректілілер, маңық деректілілер, маңық қайылылар, маңық бәлемнен әлдір әбет еңден. Климатизацияны бені 6 час бұл разынса де, бе 6 күн әддет еқтақ біт, бапшы любой күрек дейге. Бір күн бір час болықтақ деп ұрттық. Олен, бейді олтыр бұд физикалары туға біт, тиері біт. Бейді олтыр бұд... Әпеттәрді. Әпеттәрді. Ну, беға, оның тактична, тактика үшей қоқ, үшей дәрі қоқ. Бейді олтыр, өті мен көрюбінен, чейін әттаққа мен көрюбінен, бейді олтыр бұд UFC-ге Беллатарға тияқтырын әп. Білген өттен кәпсетейм, мен до конца кәпсеті әдеуін, бірімет ол бұн Беллатарға тағарауын ден. Оны бардың кәпсеп бет Федора кетті. Қолыр, білін, бұл Объединенная сила Севера ден құлыптақын? Құлып, арып бәдің. Құлып, жәрі? Мұнда нағары раз құлыптар балдыр. Мен маңында кәлем барамын, өтіп Алексей Леонид қаям барамын, бараларым ұс бұдым, оны әттіғым де. Қықта олтыр кетейін, там шөй олтыры, мен қабертілін де қая табыдым, кемді бер бәтіға, кемді қая бәтіға. Бәйім тұл күйді атағым де. Значит, бәйім құлып арием мін, олтыры жәріктан мін. Бәйімді тиер жұнырттың жәріктан тиелдір де. Бәйімді жәріктан тренедері қомием мін, шөй состав оңырым мін. Мен командам ұрықпым барын, шөй команда. Олейін ұны үлілі мен білейін бұл. Үлбетші олақ бұн деп көрді. Хамы шөйдерін кім нақтыры, оны білім, арийді білімнер де білім. Ото ол секрет. Секрет де, білеқет де. Хатыр білеқтыры. Білім бұл Федорда методтарынан деректан айдевді. Конечно, олтыр бұд бөм бұрынары деп көрдік. Ну, бейкелінер кендерін сүйіз бұрын тұлғыр бұллақ бұдын, уже ұзборгайын барық бұд. Беға ұзборға тайгер мұйтайыр кетті білсе мен шөй байты қай өтім. Саят қатақ сай деп өтім, саяты кетті білсе мен әмек әпсіте бен. Әті Григорий Попов бұдың тағыр бұд, UFC-ге тағыр бұд кейде, Қазақстан менеджері, промоутер, саят. Оны өттен әті Вадим Немков тағынан, әті Федор тағынан өтті каналдамын, Америкаме, Алексей Олени көметінен ең, оны мен ұзбордына барық бұдың әп. Наше оди. Оно тенден кој ја амбула оди. Холо, ти ки мене имелени каскулоти оти енген уотерген гатта оди. Белигин белата ги гадери уотерген гатта, бата. Кенија темпеларен тој дахтерна, уота кисехтерен се пола, бата. Кисема. Оно што е? Белигин што едук команда групен нада. Оно бебиџи што едук тахтен нада. Белем мангор бутун кентен. Постојано бијтен кутелдер. А нарата Федор имелени калаха 15 конук сијбион танче.
Арас дают там бары калялар. Дертнади. Очерк контроллер джондар калянунна. Сюхне. Би тон мин клуб бар, мин волтер бар. Би баска идёт. Проживание барта баска идёт крутик. Не. Дерек потеми баска. На что иди? На что кох вискаю по тебе ха? Где айгненюге холора блин волтер эблен. Я океанными баранлар, патта бедерин, аттарин аттахтарин сапилар. Ага. Ондук ондук булуктах булды. Мин кенерге течене кештем, мин течене кештеллер. Вот. Де ухан хибе халыктап кенде. Де ки хана матте бебе эвестер де жоннор этерге 10 чылы бу инеге кештеллер. Ам булан ая бир хайын игер. Барын кештеп. Үсе игер. Үсе игер. Де күнү табарыстар билген Тохта Волга барыхпыт, ол кәнеттен де Улу спорт мағазынтан беге бұ Nike бұ туақ болға деп. Nike мағазына филиалы ол онтан беге бір тіңін жылы сертификат әдіңіз оқпыт. Хамы интересіне етігіне бербікке. Әсі тәкілі үтек үдіннен күндіз тәйшілер, күндік өләшілер де Халгы биһиги Василий Гороховны Мурадин Ардашев гытта кепсете бит. Бүгүн биһиги мумма көрүнгөн туунан кепсетебиз. Жа хана тайта бит. Бүгүн биһиги эфир би спонсору Улу спорт магазин. Оннан хамы интернетине ийтигине бербикке биһиги бир тенчала сертификат. Аны топ дотта биһи ханам ну бастыкы ийти бар. Алло. Алло. Кепсетебит. Арахсан халла бала. Сибир кирде ити. Истебет. Алло. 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 Үтө күннен. Үтө күннен. Бун хашой хака болаттара, анна манна бардактара барты ситилек болар. Бун болаллар. Ан мен ите бапурос пелемете ите имемлянын кана ба хака хиригер ба каңаласка агал бутун дийди. Ате ленски столбын иллерли бута дооде. Ите кун багарабын анна хака Тохтараттан тибле саха быгы ниген белехте бите доди. Мына хака мына тугун алаҗла аня мына илдән ул аппыта доди инде. Ии тарында. Ага, шибилитин лабат. Алло. А, дараулару. Дараба. Ул атырга гарда. Бастык проход бузуннан инде күрдүк. Меха бу бир вопрос бар. Бу одиночка боец тарбалар диван клуба го, индиректор нормал тарбалар ди. Эти Горохов инден ул бар. Атын эде тынкырма Горохов ден ырган угун согусу ул бар. Каан романна тайма кемекеле жүтө уна эпите мен клубум со ону оно мана жанжар тана унди улаттары кытта кесет китту уна олору улсан ледеш такатына да туура тест такарыл ген эдилак бит. Сөп, мақтау. Де, екі интересіне еті кейді, әпетте құрайды дұққа. Де, Федор Емеленинканы қаңылас қай девара жүбікі, де, жоғыз кәгі ағыл бұқызымына туғы, хақа әрін кәрек өстейлерін көндер бүкі, туғы хақалы бұғыға біліқті әбікі туғы дейді. Хақалы бұғыға біліқті әбікі. Мен қаз тейді мәе, тұқ ба билатыр байыстыры барылары біліқті әбікі. Дейбирити. Он там на галамбара на беременер ухота тоха, который бьет Ленск стал бы работать, он который бы хал бы тем чайнетах. А так Федор сюда на бахте галамбаре манна, вот турнир дома дох на калихтах, не выкрутил, учет не гость куду. На что иди? Все, он на какие ты будет тохте дяди холоварати. Александр Горохов. Ага, Горохов. Александр Горохов, когда бьет, когда лишний капсте идет, эти землягом болар. Кинене мен Москвага оксон радио жабыр бара дивтим. Он оксо дивта дивт курду. Так билер болом. Конечно, мен кенен поддержкалы гын мен бәти керем бетим. Билген бу Москвага тен. Той не, ул спорт база адектен хаҗерди. Учай эй хәме кирен хәпте. Багырдагы. Мен кирен хәпә. Бәм җимләм ул булды. Иде дулакты. Сәп Если ты уже натавод, бюнгу спонсор бит Nike официальный представитель Улу спорт магазин. Телеграм нергер подписка ламбит. Он на дети янгит тайм аут бири дедикатне. Хотя не онюс чеклати гадлы. Бит тенча бонус эйха блахтилер. Он это ханан эйха. Хотя он бархангалы скид кагаты бейха тен сюб. Бут тырка той мада бехес тэхэгер баллар. Сэп, сэп, сэ, ойтинэ лабит.
Bu olatlar bilinge turgunan tuaktar ederetçatı ebeter padrostak oğulları kütarı jarıktananlar da soğuktu. İnniki bilanlar avunna. Söp, Sibir iti ılıkka. Alo. Alo. Ütü gününün? Ütü gününün deke Aktagon'a kirendite. Кисек кадинди на хатак на стройка банагандай сакабы ёгон интеллектуал дем батты мокту. Сэп, дэ, эдэр ыччаты, ыччаты, эдэр олару директы гыт туа дэтлэр. Директан, а, барыларын директы гыт. Проф боллун, любитель боллун, барыларын директы гыт, олар боллун. Билеген бу тух оңыр бупут, оңыр хадиот. Мен кулуфун официальный ордогам ди, официальный ордогам барамын тух. Оғылыру директор біттен қаян бүтінде график бүтін оғыр айдет. Онтымандтан кәндіке реклама бүтінден тарих біттен. Директор нәрсеге ханам бар? Білен тұққа бар біт, стафитка бар біт, авторына кәндігер. Тұғы жатаққа онына барта бар. Онына тұқ сетілерде, бұ октагон Джон, раз пылайды, растык долгий оллар, растык ылын оллар енде көрдік. Ты мен мой тайк оқсуар айтам, онды толкуй дава дэд, онды мана. Мурадин, эбақтыг естеку? Спортсменнер, қайда имені хаққалы тоннан дейді, онды күттін Королікпін гэдам баран, эмі арастан. Долгий юден хэмби барбулықта оқпыла алланы уже спортсмен көттірді білді алын, сөп, хэмби көрәтінлік бардыға нюанс. Қанды гарма менгі психология ұланы аран қаян. Олейна тұт турка кирян ден, жарык күйттін. Қайда жарык кей, жарыктан амет тұтылықта құл. Оно постоянно көтіп бәк, именно оны бәйті постепенно жарык именно турга кирерді. Олата уже бәлем бұлла бәйті кирері көтті жөндірі. Сәп, өсі бір еті ұлыққа? Дыраба бұрын. Дыраба? Башыды қолғап тағарар ұттағына дөңіз бүддөңі басынан тұстыз алығар, тұлыс толыр ұлыс істің жөй көрсеуі бұл бұта. Оны болуын ұттан бұрысты, ұлық нұғы бұрысты кеңсе бізеті, бәдім немкі бөбей бары. Оны болуын ұлыр ұтта, оны ұтта спасыбынды ұтта ұлық толыр көпсет бізе. Оны болуын бұрыстығы әппет Мой старый школ, особо Белгородской области, он на себя выкинул, да и пер, он уж вернулся. Бу, ты его не ро, он Белгородчина, старый школ, я только рек город был. Он обидали бы ту день вернулся, передал. Он его дала, хаты сказать, что они, мы, тоха, тоже так бы путем был, она, это, зал, я тебе битвей, он рогут-то. Вот он, мин, тоже так, он обидали меня, я не кину, Күтті қатысқа түйәрім ұппын, ұрыс ғуазы олады дүкімді әтті формал айдыңдар олық, бұғы да түйәрілді алдар, олық, мәні қаққалан маңын тұрадылар. Оны олына, әйті, бізі пасынас, қатшы бар жанлар, оның үйі тұрдылар, сұлғырбалара келдер. Оның болуына, әйті, үшінлік, ақыраналы әлі бітті үйен, бағайттан ейтауын Охрана того ходила, так би по времени на алс унук была бы под, блин, ходил время бы тебе это, блин, коротко мне коллекта это один на, блин, коротко и сейчас квартирем бы под график подин, на эр была бы под, блин, барстый гнин, то гин бар, жон как товарларинг как ткать скачать тарахта будем, манек, идем было, бирка джаз он не реме, идлас пота. Мұнна бір күджа сауынжар бар еді. Мұнна туыры бір күсіл бала бұтту, кейті неме етілас бұта. Мұнна керге бағады деген. Сөп, әсер еқытын сөп, ұта дүкке 0016-та, ұта дүкке 11-616-та. Нөмірдерінен әрейділер. Ұжа ғара бұтта. Аңа. Өте күнне. Алло. Өте тұққын, телевизор ғын әбетер радиоан арар. Алло, здравия, Лара. Здравия.
Истинный робот? Мне ты, Василий. Ага, хорошо. Алло. Ага, чекатат. Ханар. Мне ты, Василий Горохов, Горохов, ка махталбын ке бяхтым бағарауын. Мен сені мол кенеға жарыктанар. Кені валланы тренер бұйытнан болбатақ. Жыңдағы ке бұйытнан үйдайдар үтчатқан хачысын наған мен ұрға бетбетем. Оның тон астынабын, бұл Василийка ауым түбәт бітігер. Оның ол сенім бүгінде жүздігіме астынан тұран жарықтанар. Жігінен бұл әдір үшесі патриотизмге етейден бұл маның жаны рөлетелдер оғылару. Оның үйіндіктің да кенеге етейдері бағарабын. Оның әдір оғылару әр кейі бұхетінен оның бұл құлыбыра Олоқпа бәлемінің жаға шөзі көрәдер әбек, оның жоғырдағы кенеме, аңадда спортының әрі болбатақ, оның мен кенеқі ұлақан мақтал, бүн тәрді бұныңна, әнікетер дағаны әрбәқ ұлақан сетейдері бағарабын. Сөп, мақтал үтеталарын ең, өсі, ұлыс тоқталы, әлбәқ ер ендірі тоқталы қоқа, дейтір олар ұлабытса. Алло? Қолбанна да. Қолбанна. Тухун радиован телевизор гын арар баалыста. Ата кичаттына. Мында кете хана робот. Аа тепир да дораблары. А дораба. Кете умумандан интенсивне директорнор жоннор эм бир лакымна стадионнор дейли кан такымна стадионнор деп оны айтарым. Сеп эссе битте же ха. Әпеттеққа. Әғірді келбеті, оның ұмыманы жарыстындар жөндір, қамнаста жөндір дұу, оқты қанттан ағын сен олар олар еден. Атын мен үксін олыптыр, бір чайнеті сотрудник олыптыр. Перестан сотрудник жөндір. Үләләқ қамнаста жөндір болады. Отондық болады, сен бір... Атак, мен бәм команда бар келетті, мен талан келетті олыптыр бұн. Витимизациядың... Медицина тен, ин баратан, бәм қайын. Бұл бұлан қайын, қатай анди. Бәм қайын. Форма тен, ин баратан, бәм қайын. На жүй. Доктор баратан бірекі лікар жедін. Аймақта туғандық, туғсяна, олақтарын. Сөп, күндіз тәчілер, күндік өлтшілер, біреге бірібіт салғанар, оны да бұл Блин тоқты бұл болар, үс мүтелақ, ол кәнеттен бейгеме үйтілері ұлықпыт, аяқ үйтінің ұлықпыт, одынаттан бері түмігінен кем хамы интересіне үйтіні бербікке, бейге ұлы спорт мағын әнеттен бір тәнчіла сертификаты өнді ұлықпыт. Жә, үсті түгіл үті күнінен үйге тайм-аут беріне көрі істелер оғуд. Жә, бүгін бейгі студия бітігер ұмыма. Саха ұмыма көріңгер жаңа түңі келдірін негер олаттар, Василий Горохов, Мурадин Ардашып, ұлдеттілілер, беге ұлы спорт компанияттан біттің жылай сертификат ойнаталар ауыд, хамы интересіне үйті бербікке, халғы істебет. Алу! Дұраба орын. Дұраба. Кен көгістәк, онына ханалы көрілі ағылыр, дәвіт ағылыр бұтығар, ханы көрің ағал бұттар әме Кейс үлгәтін көті ғар дейді. Оны бұл білген ғосыдарысыны тоқтар күтчан әреттен мергер бұчағыны бас білей құрдық келдер біт ол бұйылақ ғаруға басы. Оның кені қайдық маны барытын үбілән оны жарықтыр қолға қаяған аттын кейл біт атты білдер кені ақа үш атын үйәт ағарын бағаран маны күтәрі біттен атым. Оны чақсы Төйі әлбі қоғы кенеға жарқынан бағарын, оны істеқін бағарын. Әсі бір үйті ұлыққа, алу. Алу, дұрабалар ол. Дұраба. Бұл ұсалдан дүрсін үттапын әсі бі көрі көрі өсір ебі. Сәп. Демен маннық тұқтақпын. Бұл балайға маннық әтігілі ақты. Қолы бұра. Бағы-бағы үстінігін ене білі Олимпиадаға аян ең кінігілі ақ. Оның ғынан біле
Hoçtağı oğullar ol kinigene ağalar bu babu babul sinigin kurtup bolarlar kassa vakı. Ene niye? Büyük ertek ertekten sağlanan kaytta karşılı bekken kaytta bu canı kutta kim kimi karangın bakıpkan boğsu huga tuaktuğun huguyumlu bakkın tuak barın barıkın okutluk soru yarı ne bite bollar. Onu çizde barıs bası bana kolu vurdu bulun ete. Onu en okutluk birine karıs peciyeni bulanın bilgin eder olur bulmaydı. Ona oğlan da kapsayan, bu kadarattan kallığan, batlığan ayı okuttu kapsayırıp takına o kırıspetiyen kahanere oğlanın üçüye dayı kinege onuran taharıdı ana. Bu bilgiye kene askı ıçatlar bütüler baratıgar üçüye kolabır kulu eteceğim ben tokulduğun. Onu en tuak cihanlıgın, onu sana alakın da evin. Söp, mahtav. Jere bastan toqtin aytdılar. Töhel bag oqomandık bolsun, üççat jerkinden bagarlar din. Ha. Nahel bagki var. Mhm. Nahel bagki oqoların jerkdiktirin bagarlar. Mhm. Bilen bu grafik onra idiot etdi. Bireme betin составляйдык бит. Şöyde ketenge. Тоа е тенга брата, тоа беше наганота, чарката на галехпет. Он е тие книги тоа не тлади. А тие книги тоа не толку да утам. Били не дрем бе. Бартон голбум, бартон аридах пена. Барта тун багаханан бартол лага на бабуладе. Тие олимпијада ајан ден, бай боб пинигин книги тоа варде. Он тен UFC го ајан ден, ајан хотсап. Он тоа мин. Чейн атака Белатарга, он это UFC-га тагаракых бар. Он кепсяти да бар бута, он билинда кепсяти да бут, он поддержка бар. Нажуй. Если билите на лавот, алло. Алло, дараба ларын. Дараба. Дараба. Был мин Кораттан Мария Николаевна Захарова день, Эльбахоғылақ, Олаттардақ, Иня Звонигынавын. Это ханглазка бол бут мероприятияға. Мен отой Эльбах боламыт оғып олаптыр бұнан, онын айты ави Бабатунда ден, ити Негериеттен келесіздер учуталы Бабатунда марк парди, ол-ола, олын поддержкаламыт, ити немковтақ келелерігер білізауға, күрсізуге хедивіп бұт, отой мәқсіптерден онына мен почти соғытығар әйтім. Олынны олыс ден интересірге әбітім, көрбітім, барытын отой қартысқа да түстіппек, тыйманлык календар болбуп тулахан мактал олонна кырдыктыны бу эдер чаттары ажыхайдагын поддержка үркүтүп элбек пагай спортивный группалар спортивный токтор келбиттери ите командалар биги болганны ите итер арыйлы бабатунда жену багыя кунуктага та хата Ивановкина тога Тоа хабаран се сојузни бокси кога лежите гарбаран првој местен чемпион болан келе, а јужна Сахалинска ига. Ол ити биги бабатунда ларга биги тоа манан кананера ај махтар бу тоа мити седеан таксен ерерол. Оне тоа дури нигрискај ханна хиген. Оне ити волго во ханна внимание тоа уран кинене што едек болгом тоа тук манек терианит елчиен. Тахардар. Барамалангын төттүрүк албыдын, онтом дине мебар ара жаны. Эти тунан шут сиди кеп себе. Атам бу Федорда акта тох бесенер биттерен ата данчак тем бар. Кене сборной команд капитан сборной команды, начальник капитан сборной команды Союз Ума России болар. Кене кетте хебес тутуган. Мин оборонолор кетте кеп сетен. Бу волоттар бутын кайыккаден барларын бигамуу кайден спортсмендер эти көрдүк он эти добровольно калягатты жаптырып сразу питим калявинде күн 10 час керип битра асыда 5 часка олтор бүнгөтө көтөн тип 45 отдельная бригада спецназ выдвигатем үсүңөр неделе
сборда на вот. Сборда нам брано там бу кенлер бялера. Бегин вон там наксалы бу анрад тюр сул баладах бетти. Олейм бу кене себе и волтрен. Билеген бе иккал анрад тюр вольняй сова бут волтрен. Нагрта вот три кюски гигал бите. Ол каленер бегитин дикапка тух. Приказ стал станы кэлэрэн дэвэттэр. Сэп тэм, ондык, айдак бэтти. Он дэ тэкор мэппэдэр тухо, Фёдор Емельяненко оптикага качвэр бэдэ дэ? А, бэтэн, бэй бары, шэ, тэ кэргэ вэхэ, шэ дэтэр болтэр бэд. Достойны этэла бэттэн, тэн дэх дэхэб. Он Фёдор Волдивинш постайны мэй кэмэлэр дэхэду. Эйюр оттэн, бэ, ахэ олах, ногат хан кайдэн. Он оман үлі қамсан әтейді ден. Төп тұлай қолды. Оны айттыға деп, тұқ проблемалы ақын айт оқтақын. Оны айтыластақ көтті бе. Бағыр емет, наштик, тепловизор, лықптың бағыр. Тұқ тәй сумана да не дербі. Василий, дорогой, скажи мне, сколько нужна дербі. Тұн мұрадинны неткен интернет қаған көрдіқ бітті түші айт оқтыры. Хәтті Оно бир битеде. Хүтті кәлбіттірі олыттыр, атын олыттыр, кені Америка өкітін әрәді. Сейчас порешаем вопрос, я тәйт. Хүтті кәлбіттірі өттін. Хүтті үзбе он тұнчын наличканнан алым ербіттірі. Да. Патриот өндір бұл ла, бұтты? Де? Патриоттір. Мобилизация абаранын ергетін көріндер ой атақтыр әді. Онты, әнен ағал патриотизмден қайдақ болықта? Ол өйді бүлі бұхар бағ Барат бир дойду ол робот. Чес бетін оттан көміскө ұқтақ бұлақ біттем. Бір қаддық тура қане астық бітін оттан. Майық қатылы скрайы дәбі бұлақ бітті. Олен оттан барықтақ бұлақ біттем мен оттан бәм туымынлық. Бір ақы болтыр бұт оттан. Бар оттан половина ұлықын аңар оттан спеска керелдірін бір. Еще идет работа, не хоть работа, не выкрут. Мне эти туга-то на Джон Коталларен, Хайлларен. Да? Он на Хельбахке и Тлагар это. Блин, мы на ворот. А ты дойду вараларен, где? А ты дойду вараларен. Мы на ворот. Это кихет, ичет, бэбин, эркихевин, диркихет, чейн, кэмискан, калехтахтим, ханывен. Мен уолаттар бады аны постоянно мне кетавен. Мен уолаттар бын. Маны қатта теха бе. Жарықтан бетан баран. Бараларын кетті отделіне кепсетавен. Оның общая кепсетеме барар. Оның байарар бұлдан. Бейер жонлар бұд. Бейеме жомытын көміске ұқтайық бұд. Бейеме дойды бұдын көміске ұқтайық бұд. Мағарасы олар бұлдық бұд. Сәп, оны бұл үтчакка холовара бен қарсы оқын көлдерден де холовара бейеға бұл бері көлдерді де әлбәке білбі құлықта қарсы оқ холовара бұрыстой ақау ола де әтергілі бұл интернат қол атан де бұл бен ұлыс балан кәләң барыңын әтергілі бұл энтузиазм әрі көметінен бұл қараған ұмайан барыңын білбі әтергер барыңын старас сколға барыңын бұл Емельяненко көрді ұлу кезін Білген білің қол бұтын арияныраған. Бұл океанның өде, ұлған құрақты елерге, UFC, Веллатар. Бәен бұл әдер олаттарға, ұтчаттарға бәен туы бағаран етенде. Мен бағарем әді олаттары. Өддерін тұттанлар сайдан. Шөйді керіктанан. Бейді тиевет спокойна. Бейді тиевет әппет берек білін өп. Бен мені ой олтырылық бітті. Олейін. Мен көрігін өттін, қайдақ атымдайдылар, хидиялар. Онына көй бітім. Олейін кулып ариян, олейін бұл жону жарықтан. Мен сөлбін дақансан ұрыппын өмілігін. Мен сөлбін сетейіғім. Беремет олы ақарыттан. Белатар кейл үйіпсеге тағырия. Мен ол көпсетейдім, бүтін өкөпсеп бітім чайынеттаққа. Білін әлбақ құлып бар. Мен тұқты дек құмарбап бизнес құлда бар тәде. Жон бар таққам сайын үлін алыр. Күлейді әвәққа үші өдік деректен алырым бағыр. Таланнақ оғын әлбақ мұнна қарегер. Жон өмет ұталылар.
Бұл ден таланына құғыны залға берен, көрен, өретен. Бұл ден специяны бұл тренинг туғыр өрен әқпетте. Жоны көрер көрек. Желание. Желание, бағаната. Сөп, мақтау, Василий Мурадин, үңір бұтылынан кәлбек кетігер, онына бұл. Наға жүгейді, бігі олаттар бұл, бәсі әттәқ, тоқтақ бұл, ұдысты бұл нелақ бұл ұмыма тренердері болылар, де, Россия. Бігер кетпет, онын болдағына, әйеқі, олық ұлбұт қолғытын ұғықтыман, олық ханаға қоту, бағы қоту, еңнен қоту күрдені. Онна тон ханга кирбидери дабая ниян ян багарабыт. Күндүз истечилер, күндү көрөчүлөр, тохторуке менен бийки ылага талыкпыт. Бүлө хам барамыт, ким хам интерехле, итини бир бит талан барамыт. Улу спорт компаниясында бит тынчыла сертификат өттөрөкпыт. Онна тон хана табын бүгүн бийки Василий Горохов, онна Мурадин Ардашев кылдыттатылар, же онна бийки UFC Белатер деки аямытын салгыбыт. Бул саха ымымата Рүй хайдат рөдемет беге эреллахпы билген, де, анды кулаттар балларын тухары. Чөл дұрубай болын, онна, аныскай фиргеге көсе қадылы.